adia se skuru ya ito ya Riatirimba igo tobwate abana bakoire ki program tote mecha ribono ibere lakini yebwate chinkuru mono neri ya SIDAC bali bakora SIDAC program unatumaite serikali ya ruseti orro NEC bono bali batigarite bakora NEC nabake barasomwa kobo moerio elinde nyara ko bage gosieko abanafunzi abange bakora amatemu SIDAC bono naro TVET institutions chikorwa bune registrar yatebire amatemu SIDAC igabekire chilebo baroro bali bakosoera se level 3 mbali bakolete class 8 nyoro omonto okolire bono igo tubwate grade 9 nande tatageti kogendera gochia grade 10 na bago che school ya ito twamochakeria level 3 oyo kolete form 4 lakini akanyore grade ge igose D- igago chakera level 4 twamago twara egetengo kende kia level 5 ki arikoro ko certificate ase program eri enkoro alafu twatwara level 6 yekoro kwa diploma ase program eri enkoro bono ekera banafunzi baito bakire garia program eye igebaganire into modules module ya moge koira emetienye 3 bonsi pekera bachi serikali ya begete osaba taramu amwe babe abanafunzi abonsi bago chakera module 1 bama gusuka kogendera gochi baka chi module 6 depending nga ngegwango ki okoira igekero mwanafunzi akire gali na bakore course yaye asemetienye 3 anyore certificate asemetienye ye 3 serikali gebegete nga abanafunzi abatakere gwaka na 35,000 35,000 yeye no ibwate kibasi chamatemu ime yaye lakini buna toika goteba kera bakire se skuru yaito ndobegete enjera to kubakonya elinde banyako bagoikera kibasi iki twabekire iki 35,000 kiri kinene babwene to goja na kirochi kiri ki admission alafu kuruga abo twabakonya ngana kibago icho help na kibago icho kusips na neki pasali elinde banyako bakonya kibasi iki kibakonye asengenchi ogoikerania amasomo abo mbona sana Mr. Michael Asensemo yao akiagerando chebiro bigoto bya tonyorire ninki kiragira omuntu acho Riatirimba kubwa andake skuru ende mbiamona seli swali elibigia skuru yaito ya Riatirimba ntobwate bintu biranyako babikonsa omwanafunzi gochoro nanjire ndu chi example oseme fano meke eli twabekire in place elinde tonyara ko batoko kolibuya nambe yemo ekere abanafunzi bagocha ase skuru yaito nintaite ko batebinga chi equipment tobwate ose chi facility tobwate to gutume korone cha kisasa igo skill eli tokorwa ne eli akogenda na current technology elinde ekaraso kiresi ko gali buna bone kare to kuba so miki machine kiri to gutumeka ase mechanical engineering ga kugenda ase ki factory kinyinge bona kyabekiru okire computerized iga konyora nga iga ko soara isi tari gukikonya gokorero nande refresher course namba ibere kare to aba trainiri ndoli gocha to aba tigerororo twabekire collaborations nechi industry buna bono factory nere yari gochaka Transmara ekorokunga Angata Sugar Mills tokanya identify mapema tokagenda tokakwana na barabo elinde buna yagendete konya kobage kwagache tukaira abanafunzi baito na ubare gokora welding yoro na ubare gokora mangana a wiring aito abeka yestime kare to abaigeri ekere yar kwagacho no baringe gokora masonary bali bakorete buyamba abete bakoba retained nande bonekere yaerete asumutinyo kyando mwako oyo era ega college interview njairete abanafunzi baito eka makuru ore tukarikerana
memorandum of understanding na barabo nga tonyara ko batoko ba supply with the labor force egekoera banyorete nga banafunzi baito mbuya bakore factory ende ya kabere tubwate memorandum of understanding na barabo ne yaito yekorosie chai ya Kiamukama Tea Factory abanafunzi baite ekera bakorire mari banyore the 30% oboroso bori igo toko bairoro banyora practical skills igo ntuigwanaine na barabo nga ekera twa training abanafunzi baito twa bairoro banyora practical skills na abayabale ase amangana y'ekigari kyabo twagikorera servicing na pamoja na ebintu binde buna bona ekera spare part kyabo kyasarikire kimashini kyaito njire epo abanafunzi baito bakireta agaria baros those spare parts na ntwairani twaki fix. Kwa hivyo ndoli kubatiga nga ekere twabasomiri twabatigerari bogenda tuli eketengo mutu yo kubaligeria se bakora attachment ase bakoenda konyora nemirimo gwetani nayo eskuru ya liatirimba nekorete utafiti oisaine ase chikosi kyabo nga nabo kigotumeka ase local market na internationally abanafunzi abaitekera bakorire nko basomi tole entrepreneurial skills gose ndoko batigera agari nga twabaire skill twabaorkinga nga ina andora chikonyara ko bakokore gasi abo kwerika yo monyene bosorikwe abanafunzi abekera bakore kurugari these are Arabian countries kitageta abantu babwate skill bunechi cha plumbing kiskiri kestima electricians na chibatageta abange abantu baje gukora masonry agribusiness na roba ko libuye kabisa. Kwa hivyo kiskill kiritoko ba na wachire with the current market. Mbona sana